МаркӀачӀул какалъул ратибаталда хадуб балеб авабиназул какалъул алхӀамалда хадуб сураталъе щиб цӀалулеб? Анлъго къулгьуги къулагӀузабиги цӀалулин рагӀун букӀана. Гьеб кин бухьунеб бокьилаан малъизе. Гьеб авабиназул как абулеб жо ккола, авабин ккола Аллагьасде руссун чӀарал гӀадамал. Гьанже рогьалил как бараса хадуб зухӀаялъул гӀуж щвезегӀан мажгиталда игӀтикафалда чӀарал чагӀи рукӀуна, маркӀачӀул как баралдаса хадуб боголил как ахӀизегӀан чӀарал чагӀи рукӀуна, гьеб маркӀачӀул богода гьоркьор Аллагьасде руссун тӀагӀат-гӀибадаталда игӀтикафалда чӀарал чагӀазул как абулеб жо ккола авабиназул как. Цинги гьеб авабиназул как, гьеб маркӀачӀул богода гьоркьоралел суннатал каказда кигӀан гӀемер раниги гьезда абула авабиназул как. Гьел какал ралел къагӀида гьадинго просто балеб обычный как гӀадин бала гьеб. Амма гьеб бакӀалда гьоркьоб, маркӀачӀул богода гьоркьоб балелъун бугеб гьел суннатал какал рухьине бегьула иман цӀуниялъул как абун, шукруялъул как абунги, цоги-цоги нияталдалъун бухьине бегьула гьеб. Гьедин иман цӀуниялъул как абун бухьанани, гьадинго авабинал абун бухьан, авабиназул как абун бухьананиги, гьениб цӀаланани, алхӀамалда хадуб цо «Инна анзалнагьуги», анлъго къулгьуги, кӀиябго къулагӀузуги. Гьанже кӀиябго ракагӀаталъе. Хадуб дугӀаги гьабунани, Аллагь, дуца дир рекӀелъ иман цӀуне, дун чӀаго вугеб мехалъги, дун холеб мехалъги, хун хадув вахъараб мехалъги иман цӀуне абун дугӀаги гьабунани, чи иман гьесул рекӀелъ бугеб иман тӀаса инарила, иман цӀунун хвелила. Иман цӀуниялъул как абула гьелда. Ункъо ракагӀат базе кколищ? Ункъо ракагӀат базеги бегьула, анлъ базеги бегьула, 12 базеги бегьула, ва как ахӀизегӀан базеги бегьула. ЦохӀо кӀиго ракагӀат бананиги, гьебги гӀей гьабула.